Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat serta hidayahnya kepada kita semua sehingga kita dapat bernafas sampai hari ini dalam keadaan sehat walafiat tanpa kekurangan suatu apapun. Tak lupa sholawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada junjungan Nabi kita Nabi Muhammad SAW yang telah menjunjung agama Islam dari zaman kegelapan di zaman terang benderang seperti saat ini. Perkenalkan, nama saya Muhammad Kowiudin dengan NIM A42021063 akan mempresentasikan tentang anatomi hewan. Ilmu anatomi mencakup tentang yang pertama, eidonomi, yang kedua, anatomi analitik, yang ketiga, anatomi deskriptif, yang keempat, anatomi topografika, yang ketujuh, anatomi komparatif, yang ke-8, anatomi fungsional, yang ke-9, anatomi perkembangan. Eidonomi atau yang biasa disebut sebagai morfologi eksternal merupakan ilmu mengenai penampilan luar pada suatu organisme. Hal ini berbanding terbalik dengan anatomi yang berhubungan dengan morfologi internal. Contohnya, pada endoskeleton terdiri dari dua komponen, yaitu endoskeleton tepat dan endoskeletal. Sedangkan pada otot utama prosom terdiri dari otot dorsal dan ventral yang berpasangan. Yang kedua, anatomi analitik, yaitu ilmu yang mempelajari mengenai susunan tubuh pada makhluk hidup, seperti sistem, organ, dan hal yang berkaitan dengan makhluk hidup, serta dapat diidentifikasi atau diselidiki dan terdapat pemecahan masalah. Contohnya, pada jaringan yang terdapat di tulang terdiri dari sel, substansi dasar, dan komponen fibriler. Selanjutnya, anatomi deskriptif, yaitu studi mengenai struktur dan morfologi tubuh makhluk hidup melalui studi pada organ, perangkat, dan sistemnya secara independen. Hal ini lebih berfokus pada deskripsi bentuk daripada fungsinya. Contohnya, pada lengan posterior, sistem yang berbeda seperti sistem peredaran darah dan saraf. Selanjutnya, anatomi topografik, yaitu bagian ilmu anatomi yang mempelajari tentang satu daerah atau lokasi bagian tubuh tertentu dan ditinjau dari perifer hingga mencapai mediasi secara runtut atau berurutan. Contohnya, dimulai dari kulit fascia, superficialis, musculus, arteri, vena, nervus, tulang, serta hubungan antar masing-masing organ tersebut. Selanjutnya, anatomi komparatif, yaitu studi tentang persamaan dan perbedaan anatomi spesies yang berbeda. Ini berkaitan erat dengan biologi evolusioner dan filogeni, yaitu evolusi spesies. Anatomi komparatif telah membuktikan buku keturunan umum dan telah membantu dalam klasifikasi hewan. Contohnya, struktur-struktur tungkai pada kucing dan paus. Selanjutnya, anatomi fungsional, yaitu cabang dari biologi yang mempelajari struktur dan organisasi dari bagian-bagian tubuh makhluk hidup yang saling berhubungan satu sama lain. Contohnya, sistem peredaran darah, sistem ekskresi, dan sistem pernafasan. Jaringan otot, jaringan tulang, dan jaringan saraf. Sel saraf, sel darah, dan sel tulang, jantung, ginjal, dan paru-paru. Selanjutnya, anatomi perkembangan, yaitu anatomi
perkembangan atau biasa disebut dengan embriologi, yaitu cabang anatomi yang mengkaji perubahan-perubahan sel dari pertama hingga akhir. Contohnya sintesis, mitosis, gap, dan interfase. Selanjutnya mengenai manfaat mempelajari ilmu anatomi. Yang selanjutnya manfaat itu menjadi dasar ilmu untuk bidang kesehatan, mengetahui perbedaan letak, struktur, dan sistem hewan ataupun manusia. Selanjutnya ayat Al-Quran yang berhubungan dengan anatomi hewan, yaitu Quran Surat An-Nur ayat 45 yang berbunyi wallahu khalaqa kullu dabbatin ma'a faminhum may yamshi ala batnih wa minhum may yamshi ala rijlain wa minhum may yamshi ala arba' yahluqullaha ma yasha innallaha ala kulli syai'in qadir. Artinya, dan Allah menciptakan semua jenis hewan dari air, maka sebagian ada yang berjalan di atas perutnya dan sebagian berjalan dengan 2 kaki, sedang sebagian yang lain berjalan dengan 4 kaki. Allah menciptakan apa yang Dia kehendaki. Sungguh Allah Maha Kuasa atas segala apapun. Selanjutnya ayat Al-Quran juga yang kedua, yaitu Quran Surat Al-An'am ayat 38 yang berbunyi wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'iri yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma faratna fil kitabi min syai'in summa ila rabbihim yuhsyarun, yang artinya, dan tidak ada seekor binatang pun yang ada di bumi dan burung-burung yang terbang dengan kedua sayapnya, melainkan semuanya merupakan umat juga seperti kamu. Tidak ada sesuatu pun yang kami luputkan di dalam kitab. Kemudian kepada Tuhan mereka dikumpulkan. Ya, mungkin cukup itu presentasi dari saya. Apabila ada salahnya, datangnya dari saya, dan ada bila benarnya, datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Sekian dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.